Televidente oyente, danki pa keda ku nos. Laga nos pasa mesora pa nos promé informenan for di Kòrsou. Pa basta ratu kaba tin inkietut den skol di polis. Awe sindikatonan a reuní huntu pa asina atendé e maneho ku ta laga di deseá. Na momentu ku bo ta mira kos robes i no ta hasi nada, bo ta kómplise. Amado Vilches di sindikato sap ta profundisá. Bon, pa basta tempu kaba nos a bin ta analisá i inventarisá diferente keho ku nos taña komo organisashon, pero den e kuadro ei nos a sinta komo aliansa sindikal ku ta konsistí di NPB, sap, straf i APFO i a base di e diferente reklamonan ku kada organisashon ta haña pa tackle e asuntu di ORV. E asuntu ta unu mas ku bo por denominé komo anti-dosente òf anti-trahadó òf studiante, anto ku ta trese su problemanan kuné. Anto ora bo ta traha ku hende, bo tin ku atendé hende manera hende. Anto si bo ta hasié otro, e ta fomentá i ta bira un problema. I un problema ta resultado nos ta bai wak, anto e resultado ei nos niun no ta deseá e esei. Anto den e kuadro ei, asumiendo e responsabilidat, nos a sinta awe meinta di ocho ora i meinta bai ariba nos a agrupá i sinta ku e maneho di ORV pa asina nos por Konfrontá nan ku e echosnan ku nos tin i skucha nan banda tambe pa wak kiko nan tin di bisa. Anto mirando e gevoeligheid di e kos ei, e próksimo stèp ku nos lo hasi ora ki ta pidi un oudiensha tambe ku e titular di hustisia ku ta esun polítikamente responsabel anto pa e hèndel Tur lokual ku tin un hèndel a basá riba e lokual ku nos ta bin kuné dilanti. A base di esei nos ta wardando e resultado pasobra kaminda trahadó ta traha, bo tin ku bo tin ku hasi e lokual ku bo tin ku hasi i bo ta yamá p'e komo sindikato. Den e manera ku nos ta hasié, e forma ku nos ta hasié, kere mi bo ta haña hopi amigu, pero tin ora tambe bo ta haña hopi enemigu di e forma ei, pero so may it be, pasobra e bèrdat tin ku wòrdu bisá. i bo tin ku korigí e lokual ku ta kana robes. Keda ketu ta nifiká ku bo tambe ta kulpabel di lokual ku ta sosodé i ku otronan ta responsabel p'e, anto ta ferwagt di bo si ku bo ta hasi algu. Anto e algu ei nos ta kumins'é den e forma aki. Awe mainta na Margaretha College a tuma lugá apertura di Siman di Buki ku Ofishi komo tema. Kabes di skol, Gianna Anastagasti ta amplia riba esaki, splikando kon bin e idea aki. Awe tabata apertura di Boekenweek. Sí, anto e tema di Boekenweek e aña aki ta Worden wat je wil, anto beroepen. Dus tur kos bo por logra i tur kos bo por bira den bo bida, basta abo ke. Lokual nos a hasi na Margaretha ta, nos a bai focus mas tantu riba e fishinan Ku juist hende ta lubidá. Laga mi ponere asina aki, un hende no ta kòrda riba un truck driver, dus nan tambe ta un beroep. Bo tin ku siña kon bo ta kore un truck asina aki, pasobra no ta ku un rijbewijs normal di un outo bo ta kor'é. Nos a bai focus nos mes riba barbero, kapster, riba kosturera, esun ku ta, dus e kosedó. Nos a bai focus nos mes riba traha ku man, traha si bo tin talento, un skateboarder, kemey nos a bai ègt den e direkshon ei, paso semper hende ta pensa ku bo mester ta bira dòkter òf bo mester bira abogado, siendo ku no mester. Tin hopi otro ofishi, anto eigenlijk nos ta lubida nan. Anto nos a kuminsá ku workshop awe meinta por ehèmpel di muzik. Tin mucha ta kere ku muzik ta algu ku gewoon bo ta yega bou di un palu, anto bo ta bati un bleki òf bo ta toka. No, esei ta bo talento, pero tin estudio p'e tambe. Anto depende kon leu bo ke yega kuné, ku bo ke gana bo pan di kada dia, por ta bo por bira un dosente asta. Dus nos a bai focus hopi riba eseinan, un tiki tòg riba e talento. Señor Anastagasi ta splika ku pa e siman aki tin mas plan ku e alumnonan. E bedoeling ta ku tur klas ta pasa wak otro, paso naturalmente nos hasi loodjes trekken, anto den e loodjes trekken kada un klas bèrdat a saka un otro un beroep. Anto e ta great pa esun ku ta astronaut por bai wak tòg riba e kosedó. Ta kon e ta, anto e kosedó tambe por bai wak serka e astronaut i vise versa i otro klasnan. Anto banda di esei nos tin tambe hendenan ku lo drenta skol, manera awe nos ta tin workshopnan pa grupo seis, shete, ocho di beroep. Djaweps nos tin un dierenarts ta bini spesial pa e muchanan di kleuter, pero nos tin bijvoorbeeld un barbero, un peladó ta bini, nos tin tambe diferente, mihó mi no bisa pasobra si no e muchanan ta haña sa, pero tur dia bèrdat tin hende ta bini pa bin papia di nan beroep. Mi ta duna un ehèmpel masha fásil tambe, nos no ta pensa riba e pest controller bijvoorbeeld, ku tambe tin ku bini sòru pa den bo kurá i na skol no tin djaka, no tin fruminga, no tin kakalaka, dus tur eseinan nos tin na skol. Un punto hopi importante ta lesamentu. Na Sint Margaretha College ta stimulá e alumnonan pa lesa tur dia, maske ta un tiki, e kabes di skol ta sigui konta. Esaki ta importante pa e desaroyo di e studiante. Nos ta stimulá hopi pa ku lesamentu, ta p'esei mes nos opening tabata hopi grandi. Ke men di eigenlijk no solamente riba e ofishinan, pero basá tambe riba lesa pa bo yega. Pasobra kon ku bai bini, pa mi por bira un truck driver, mi mester por lesa pa mi por pasa examen si. Si mi no por lesa mi no ta hale. Ke men mi tin talento, pero mi mester tin algu mas ku esei tambe, ku por yuda bo. Anto na skol nos tin un bibliotek, anto nos a start kuné siman pasá toevallig. Ke men di nos ta nos ta bayendo tambe den digitalisashon di nos biblioteka. Ke men di nos ta hasi hopi na lesa. Tur dia den klas nos ta pone atenshon na lesa. Nos tin un biblioteka pa e muchanan por fia buki, pasobra no ta tur bia un mayor ta fásil pa yega biblioteka. Anto e ora akinan na skol mes tambe nan por fia. Lesamentu ta base di tur lokual ku bo por hasi. Si bo no por lesa, bo no por matematika, bo no por bo idiomanan, pero bo no por bo zakvakkennan tampoko, pero lo bo no por godsdienst tampoko, ke men eigenlijk si bo no por lesa, ta kasi nada bo no por. E ta hopi importante. Despues di algun mal komprendimentu siman pasá, e kòntròlnan a kontinuá den fin di siman. Funshonario di meo, señor Ronnie Cornelis, ta konta kon a bai i ku por sigui spera mas kòntròl. Mi tin ku bisa ku nos a kontrolá durante wikènt, nos a kontrolá un total di 20 negoshi. Nos a sali konsentrá riba e negoshinan di riesgo haltu den kuadro di kòntròl di e QR code. 17 di nan tabata den kumplimentu, lokual ta un sifra hopi bon pa e 20 nan ku nos a kontrolá. Dos nos a tin ku duna atvertensia, anto ta tin un lugá ku nos a sera pa motibu di no kumplimentu ku e orario di sera. Un lugá kaminda tin mas ku shen hende, pasobra e dekreto ta splika ora aki ku bo tin dos, bo tin riesgo abou ku riesgo altu. Riesgo abou ta kaminda tin te ku shen hende, anto kaminda no tin bailamentu. Pasobra manera nos a bin ta bisa semper, e liña kòrá ta mantené distansia, usa mondkapje. Pero na un evento ku tin bailamentu, bo no por mantené distansia sosial, anto konsekuentemente esei ta bira un aktividat di riesgo haltu. Anto tur otro aktividat ku tin shen hende tambe mas ariba ku no tin bailamentu tambe ta riesgo haltu. Ke men por ehèmpel, si bo haña un lugá kaminda tin 50 hende, pero tin bailamentu, e ta bira di riesgo haltu pasobra tin un aktividat ta tuma lugá kaminda hende no por mantené distansia. Pero souiso e regla básiko ta, te ku shen hende i sin bailamentu ta riesgo abou, shen hende i mas ku bailamentu òf sin bailamentu ta riesgo haltu. Pasobra nan ta konsiderá ku bo tin hopi hende riba otro tambe ta di sierto riesgonan. Mi ta naba un ehèmpel. Baimentu di supermarket no ta un aktividat, baimentu di tienda no ta un aktividat, pero na momentu ku bo tin un aktividat òf evenementu, sea di karakter di horeca, deportivo òf whatever ku bo ta organisá, drag race òf whatever ku bo ta organisá, e ta bira un aktividat ora ku bo tin ku tene kuenta kuné ku abo ta disidí ora ku bo ta permití shen hende òf mas ku shen hende. Na momentu ku bo ta permití te ku shen hende, no hende tur hende por drenta sin tin mester registrá sin nada. Na momentu ku bo ta permití mas ku shen hende, nan tin ku mester tin un QR code válido na e momentu ei. Ta hopi trempan ainda pa bisa kiko ta bai pasa ku aktividatnan festivo di fin di añ, Cornelis ta sigui bisa. Bon, mi tin ku bisa ku na momentunan aki e medidanan ku ta na vigor ta pa un durashon kòrtiku. Si bo ripará bon e kontagionan ta bahando na e momentunan aki, anto pa awor aki pa mi duna un uitspraak riba fin di aña ta hopi prematuro ainda. Ke mi ta kere pa mei mei di novèmber nai Nos por tin un bista, anto nos por bisa kiko ta bai pasa ku probablemente si e sifranan sigui ba, lo bai deeskalá. Ta kere loke a pasa djaweps tabata un un parti di onduidelijkheid, pero entre tantu Prome Minister a pone tur kos na altura pasobra ta bon pa mi bisa si ku pa loke ta trata vergunningslandsverordening, mi funshonamentu mi tin ku raportá dirèkt na mi direkte shèf ku ta minister. Pero den parti di uitzonderingswet, ku ta e parti di lei di eksonerashon, mi hefe ta bira e ora ei, meneer Pisas, ku ta e prome minister, ku alabes ta opperbevelhebber, ke men di riba dje no bo tin. Bo mene? Anto esei a bin duidelijk dilanti i nos ta reonodá e kontrolnan djabièrnè i e kontrolnan ta biniendo bon. Televidente oyente, permití nos e espasio komersial aki i ora nos ta bèk nos lo kontinuá ku e notisianan for di Kòrsou. No bai niun kaminda.